Très fort, on m'entend de loin. Vent, majesté du rythme, incoercible vitalité. Vie respire hors de ma portée. J'ai connu le pouls de la guerre, ses fracas, ses silences, démence. Je me frotte bien le crâne sous la douche pour faire circuler le sang partout, les orteils aussi. Je traverse pas au vert, ni au reflux des voitures. Je me parle doux, sévère, comme à l'enfant que je n'ai pas eu. J'aime être écrasée, vivre le poids des autres dans mon corps. Être touché du visage, insupportable intimité. Il me suffit de te dire mon prénom. Éprouver la transparence du verre, l'exigence du métal. Je me lève toujours, je bouge, les textes s'écrivent en mouvement. J'invente des excuses pour annuler les rendez-vous, calfeutrés de solitude. Je ne sais pas dire la fatigue. Les odeurs fleuries des taxis m'écœurent. La nuit, je serre les mâchoires, je grince des dents. Je me fie au hasard des amitiés virtuelles. Elles sont très réelles. Je surveille mon reflet dans les vitres du métro, lui éviter d'être happé par l'obscurité des tunnels. Je rêve de silence absolu. Les humains que je croise, personnages de livres que je n'écrirai pas, je passe à côté de ma vie. J'oublie de respirer, ça s'arrête dans les sons. J'écoute parler les gens, je ne sais pas si je suis d'accord. J'écoute sans opinion fixe. Je dors de côté, le même flanc fatigue de me supporter. J'ai appris à marcher, la mort à mes côtés.